Hello, ripengrang, rimchaksote angni channel-ona mo, indakgimin ripengrang, angade ru·jok antisarang ong·na plangon video upload ka·gija mo, indakgimin game-ba kal·ja, angni account-ko saoba online ong·arangko nikengen, angming friend list ong·giparangde, uade anga kal·ja, angni game account-ko anga sakgittam sakgnina on·ata, bisong kal·engane, basakoba saksa kal·engane, basakoba saksa kal·engane, bisong login ka·engane, gisepo login ka·a, indiba angade kal·jane, indakgimin kal·ja, anga kal·ode anga voice ka·aia, indiba anga kal·ja, anga ripengskana kal·na on·ata, bisongsa kal·enga, maina anga badge kal·na man·ja mo, badge-na kal·na man·ja, bisongna kal·na on·ata. Indakgimin angade game login ka·a dongjengena. Indakgimin an·ching da·ode ia kan·dikgipa video an·ching golpoanggen. Warcraft-ni gimin golpoanggen, aro upcoming events-rangni giminba golpoanggen. Indakgimingna maibaniba golpoanggen mo. Video upload ka·ama ka·jaenga maini gimin mo. Na·song thumbnail-o nikaigen aro title gimikkon ma·siaigen. Video-ko an·ching start ka·na skang, na·simang gital mande ong·genchim ong·ode mo, na·simang support ka·bo, subscribe ka·bo, ta·rake angko 5K gapatba na·simangna giveaway ra·bagen, 5K gapjokode. Indakgimin an·ching da·o skanggipa an·ching golpoangchengna mo, indakgimin namtokenga ia gimikko sing·na skang mo, na·song subscribe ka·na gualtelnabe, aro na·simang pilak namtokenga mo, aro guild gimikkon check ka·ja, so request ka·enga, sao ong·katenga gimikkon check ka·jaenga da·ode. Indakgimin guild request ka·gipa donga, iako accept ka·chengna anga. Indakgimin agantenga maiba mo, gital mande ong·ode na·song subscribe ka·bo. Indakgimin angade video ru·e tarijawa maina video upload ka·na neng·nikja. Indakgimin anga mijarangode neng·nikaniko upload ka·ja mo, exam-rang dongani gimin. Indakgimin anga exam gimikan matchotjok. Indakgimin da·ode anga maike mo upload ka·jaenga video-rang maini gimin tarijaenga video-ba, video tarina somai man·jaengane. Somai man·jani silo tarijaenga. Indakgimin da·ode an·ching skanggipa an·ching da·o golpoachengna upcoming events-ni gimin mo. Upcoming events-o na·simang Tropical Parrot, Tropical Parrot sokbaengane, na·simang da·o mingkut chimongsoebo jere na·ska mo Tropical Parrot sokbaenga winter-ni event-o, ba sokbaenga photo-ni mesokatna man·jok ripengrang maina anga video ru·e tarijaengani mo. Tropical Parrot sokbaenga, indakgimin Elite Pass mo, Elite Pass gimik Elite Pass sokbaenga, season Elite Pass sokbaenga, an·ching mija aganachim mo. Ua Elite Pass-de na·song season 1-oni 5-oni sokbaenga, season 1-oni season 5-oni sokbaenok, maina bisong mitamode cancel ka·pilakon, indakgimin 9 tariko sokbani ong·achim, 9 tariko sokbani ong·achim mo, jean mijal, mijal ma, oe mijal, oe mijal, da·alon sokbani ga·akachim, da·alon mijal sokbani ga·akachim, indakgimin sokbajajok mo. Indakgimin sokbatelenga, season 1-oni season 5-oni sokbaengane, na·simang ra·na sikachim, indiba diamond ramram katta ong·jone, spin ka·na nanggen, spin ka·na nanggen, spin ka·o na·simang sangsa spin ka·on haida 1000-rang ong·naba donga, ba 500 komi batgipan, 500 sangsa spin-na ba 1000 spin-ni ong·telgen, nibo ripengrang diamond cha·gen, uni gimin na·simang diamond-ko galnabe, indakgimin na·simang top up ka·nabe, na·simang mikpokgipa ra·rikbo, mikpokgija ra·rikbo maina rare ong·jawarangni mo, on·pilaigen, ja·mano on·pilaigen, uni gimin na·simang uko ja·manoba ra·na man·aigen, indakgimin ra·riknabe ripengrang. Indakgimin an·ching da·o events, upcoming events-ni giminde bang·en dongachim sokbanagipa, indakgimin anga na·simang Tropical Parrot-ni gimin aro ia Elite Pass-ni gimin sagate mo, indakgimin da·ode matchotjok, da·o an·ching, da·ode ia gnigipa an·ching da·o an·ching pilakan ma·sienga mo, bang·batan nigen ian World Cup mo, FIFA World Cup ian anga biko nian, FIFA World Cup-ko nian maina TV dongja mo, una MB riping tingtinge ian video upload ka·na man·jaenga ripengrang ne. Uko riping tingtinge video upload ka·na man·jaenga, indakgimingsa anga upload ka·jaenga. Indakgimin mijal angni namnikbatgipa team angni skang chononi angni World Cup nichenga, angni chakbagipa team mijal Brazil team mo siangjok, indakgimin suk·jaha bilongen, indakgimin siangjok Brazil mo penalty-o ian siangjok. Dokgalaming keeper save ka·amin dakeming siangjok, indakgimin saosa Brazil-ni fan-rang na·simang comment ka·bo. Indakgimin Argentina-ni doangni mijal mo, Argentina bisongba an·tang gol 2 advance ong·ahon bisong kal·a beba BJP sera bera ong·e mingna bisong penalty-o ga·aka, indiba penalty-o bisong Argentina-ni amanga mo. Indakgimin Argentina dojok, indakgimin da·o side ge·sachini dongenga, side ge·sachini, da·o side ge·sachinide angni namnikgipade Argentina-san dongenga, Croatia-kode amtelna nanggen, maibade Argentina-de Croatia-ko amtelna nanggen. Indakgimin paksachinide da·al donga, da·al mo, da·al tam kal·ani donga, Morocco versus Portugal aro England versus France mo. Bisongni sakgnioni je France ming Portugal doang ong·ode, mahari tangtang ong·ejok. Noktangtangan ga·aknok ne, ripengrang. Noktangtang ga·aknok ne, bal·ekengasa angni chakgipa gitan mo, indiba Portugal ming France mo. Ia Portugal ming France ba angni chakgipa, indiba Portugal ming France doni angni chakgipaoni ge·gnian doang ong·ode quarter final, semi final doang ong·ode, bisong semi final-o France ming Portugal kal·na nanggen mo. Unode angade France-ko siako namnikaigenok. Mainoba France-de World Cup man·jok mo. Changgnirang ong·eha bisongde, changgnirang ong·eha. World Cup man·jok. Indake Portugal-de man·kuja mo. Portugal-na chance on·a gita anga an·tang France-na chakgenchim ong·oba angade Portugal-na chakskaenok. Maina Portugal-de man·srangkuja mo. Indakgimin final doe mingna bisong man·ode namgenchim. Angade angni final kal·na nikani gitade Argentina versus Portugal. Iako kal·ako namnikenga aro Argentina versus France. Ia ong·telgene Argentina versus France, ong·jaode Argentina versus maiba Portugal, ong·jaode Croatia mijal gita rasong gnangni doangtaia ong·ode France-ming ga·aktelgen. Angni chanchisoani gita, na·song chanchisoani gita saming saming final ong·na kraa. Aro na·simangara ichi side ge·sachinikoara Portugal-ming France semi final kal·genchim ong·ode na·simangara sana chakgen? Na·simang comment ka·bone. Indakgimin da·alni video jisan ong·aigen, nisengba sakantiko mitela, comment ka·na gualnabe. Final sawa sawa do·gen aro ichi semi final-o France-ming Portugal kal·genma, France-ming England kal·genma, England-ming Morocco kal·genma, na·simang sako ong·na gita nikamo? Ni paksachikode sure ong·aijok, ian Croatia-ming Argentina semi final kal·genmo. Indakgimin paksachini dal attam kal·nagipara sawa final do·genmo? Na·simang, oh sorry, semi final do·genmo. Indakgimin final sawa sawa do·gen, na·simang video comment ka·na gualnabe ripengrangmo. Indakgimin iasan ong·a da·alni video, nisengba sakantiko mitelamo. Bye bye.